Ko maha ko kawan, den yakin itu isi utak dah nak. Ya, biaso lah, Yang. Lamak se muncuang den ngecek, biaso-biaso, oi. Muncuang den ngecek, biaso-biaso, oi. Awak urang miskin, ndak tahu dah. Kalau gaya ndak tantu dek urang awak miskin, Yang. Kalau rancak sarawa awak kecek awak urang kayo, urang Jan mangecek dah lai, sabalik siko urang lah tahu baa pariuak nasi wak. Den ndak siko duduak, den di siten lah. Alah, urang jaleh dek urang madah. Di muko Uda tu iyo lamak galak urang mamuji-muji Uda. Eh, lah ndak ado Uda di situ, Uda digunjiang urang lai tahu duntuang Uda dak. Nah, lah adonyo ka gunjiang-gunjiang. Alah. Iko kawan den ko, ha. Ah, tu mako den kecek ka Uda. Dak paralu Uda mambali-bali mode ko. Iko ka den jua ko mah. Eh, lapen? Lapen dak? Lapen? Lapen? Ko ka den jua? Lapen. Eh, ngarati. Jua den ko sarawa maha ko mah, Yang. Oi, untuak pambali bareh dek den ni jaleh dek Uda. Untuak pambali bareh jo makan lanjo anak Uda, lapen dak? Dak usah dah pakai sarawa. Mulai ko kateh den ndak moto kok pakai sarawa dah di jalan, kok ka indak, ndak tahu den. Ndak muah sarawa maha ko, jo sumbarang jua ko, jo murah jo ko, sarawa maha ko. Alah, sarawa maha. Jua 50 ribu ko, ndak bisa ko, jua 50 ribu. 20 ribu. Aden 20 ribu ka den jua katigo-tigo dah. Ndak ado doh. Alah, ndak ka indak. Iko di Serba 35 ado satu. Iko caliak merek, merek lua nagari ko mah cigak. Lapen. Oi, ka barangkek dari rumah den tu, baa. Lapen sarawa tu. Lapen sarawa tu. Jua nak sado, jua lain tu lah jua, cek lah. Lapen. Iko lah jua, cek, ah. Lapen. Iko lah jua, cek. Dia nantuan kali ni. Manga lah paja ko ko. Lapen lah sarawa ko. Dak, tu jua 50 ribu ko lah. Oi, oi. Ka pulang ka Cubadak tu, baa. Hah? Ka pulang tu, baa. Ha? Manga baruak ko ko? Manga baruak ko ko?